بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. ТӀаккха вай тӀекхаччалц хила йолуш йолу урок жамӀул-лисам аьлла, иштта урок ю вай. ХӀара вай урокан цӀе ю шуна. ЖамӀул-лисам. И бохург исам цӀердош дара-кх иза, и дукхаллин терахь хилар. Вай цхьа дош муфрад, единственное число, цунах тӀаккха юха двойственный хилар, тахана уже цунах множественный хилар дуьйцуш урок ю вайниг. Масала, хьалоцур вай тӀолиб. ТӀолиб аьллачу хенахь дешархо ву-кх студент. Цунах ши студент олуш делахь, тӀолибани, алиф, нун тӀекхетар вай. А тӀолибан делахь, тӀолибайни олий, я, нун тӀекхетар. ТӀолибайни аьлчи шиъ студент вар, а тӀолибин аьлчи, цунах тӀолибайни олий хилар, иза ши студент вар. ХӀинца тахана вай дуьйцуш дерг множественный, оьрсийн маттахь аьлчи множественное число ду-кх иза. Дукхаллин терахь долу дош ду. ХӀинца хӀокху хьовса хӀинца. И жамӀул-лисам бохург хӀун ду? هو اسم, иза исам ю. يدل على أكثر من اثنين, шиннал дукха йолчу хӀуманна тӀе нисвеш волу. ХӀинца шиннал дукха йолуш йолу хӀуманна тӀе нисвеш волчунах Ӏарбийн маттахь жамӀ олу шуна. ЖамӀ. Масала, цхьаъ къолам балахь, иза муфрад олу, ши къолам балахь, мусанна олу, а кхоъ къолам, я биъ къолам, я пхи къолам, я кхин дуккха балахь, цунах Ӏарбийн маттахь жамӀ олу. Цундела хӀокху правило хӀун яздина? ЖамӀ бохург иза исам ю, цо тӀе нисво шиннал дукха йолчу хӀуманна. وينقسم إلى ثلاثة أقسام, и жамӀ декъалуш ду шуна кхоъ декъе. ЖамӀийн кхо дакъа ду. Дуьххьарлерниг جمع مذكر سالم, музаккар божарийн класс тӀе нисвеш, шех яккхар нийса долуш йолу дукхаллин терахь дош ду. Мужской родниг ю-кх и. ШолгӀаниг جمع مؤنث سالم. Иштта дукхаллин терахь зударшна тӀе нисвеш волу жамӀ хуьлу, шен хьадаккхар бух нийса а болуш. КхоалгӀаниг жамӀу таксир ю. ЖамӀ таксир бохург ша кагйина, юхайна даьккхина жамӀ олу цунах, ломанная форма ю иза. Иштта жамӀ кхаа декъе декъалуш ду. Церах дуьххьарлерниг جمع المذكر السالم, хӀара ду шуна вай Ӏамо долуш долу дуьххьарлерниг. جمع المذكر السالم. Иза оьрсийн маттахь правильное множественное число мужского рода. Иштта хуьлу, шайлахь оьрсех дӀаязъе. Правильное множественное число мужского рода аьлла. Ну, доцца аьллачу хенахь, дукхаллин терахь тӀе нисвеш волу жамӀ ду иза. ТӀаккха цуьнан правиле хьовсур ду вай. هو اسم يدل على أكثر من اثنين. Иза исам ю, шиннал дукха йолчу хӀуманна тӀе нисвеш волу. ХӀинца и жамӀ музаккар салим бохург хӀун ду? Иза исам ю иза, шиннал дукха йолуш йолчу хӀуманна тӀе нисвеш. ويصاغ, и югӀур ю, иза, и форма кхуллур ю, или образовать йийр ю, من مفرده, цуьнан муфрадах. Цуьнан муфрад бохург цуьнан цхьанна тӀе нисвеш, единственное числох доккхур ду жамӀ. ХӀинца вай жамӀ доккхуш хилча, хьенах доккхур ду аьлча, мусаннах, двойственных числох доккхур ду вай, я и хьенах доккхур ду аьлла вай ойла йичи, иза цуьнан муфрад, единственное числох доккху жамӀ. بزيادة واو ونون. Чаккхенгахь цунна тӀаьххьара вов, нун тӀетухарца. Вов, нун тӀетухур ду, أو ياء ونون, я я-нун тӀе тухур ду. ЖамӀ музаккар салим доккхуш, вов, нун тӀе туху рафӀ хьолехь. Ӏарбий маттахь кхоъ падеж яра-кх, ярий, рафӀ, насб, жарр. РафӀ хьолехь вов, нун тӀе тухур ду, а насба, жарра хьолехь я, нун тӀе тухур ду. Хьовсал хӀинца. ТӀолибун. ТӀолибун аьллачу хенахь, цуьнан падеж рафӀ падеж ю. Именительный падеж ю цуьнан. ХӀара тӀолибун аьллачу хенахь рафӀ падеж ю, цхьаъ студент ву. Муфрад ду-кх и Ӏарбий маттахь. Оцу муфрадах вай жамӀ доккхуш хилчи, вов, нун тӀе кхета. Вов тӀе кхета, нун тӀе кхета. Вов, нун тӀе кхетча муха хуьлу? ТӀолибуна хуьлу. ХӀинца дуккха дешархой бу уьш. ХӀара тӀолибун аьлча цхьаъ вара, студент вара хӀара, а тӀолибуна аьлча студенташ бу дуккха а. ТӀаккха рафӀ хьолехь вов, нун тӀе кхетарций, хӀара дукхаллин терехь дош ду хӀинца. А муӀаллимун хьехархо ву, муӀаллимун бохучун вов, нун тӀе тоьхчи, муӀаллимуна, дуккха хьехархой бу. Дуккха хьехархой. ХӀокхунах Ӏарбий маттахь жамӀ олу, а хӀокхунах Ӏарбий маттахь муфрад олу. Мамдухьун. Мамдухь аьлча муфрад ду, ша хастайинарг, ша хвалит винарг ву иза. А цунна вов, нун тӀе кхетчи мамдухьуна, дукхаллин терехь ду. ХӀинца тӀолибан. ТӀолибан аьлчи насб падеж ю. Винительный падеж. А насб падежехь жамӀ доккхуш, жамӀ музаккар салим доккхуш хӀун дан деза? Я, нун тӀе туху. ТӀолибан долчохь я, нун тӀе туху, а тӀолибин бохуш долу жарр падеж йолчохь я, нун тӀе туху. Шинхьа я, нун тӀе тоьхчи, тӀолибина хуьлу. ТӀолибина. ТӀолибина бохург иза жамӀ музаккар салим ду шуна. ЖамӀ музаккар салим бохург хӀун ду? ХӀара хӀоккхахь, хӀара дукхаллин терехь ду, множественное число ду хӀара, мужского рода ду хӀара. Кхеташ дуй шу? Дуккха, хӀола цунах, божарех дуккха а студенташ бу-кх уьш, мужского рода. А вайна хьан хаийти и я, нун тӀе тухуро? Оцу меттехь я, нун тӀе тухуро. Цуьнан насб падеж хилчи, тӀолибина хуьлу, жарр падеж хилчи, тӀолибина хуьлу шуна. ТӀаккха кхин цхьана хӀуманна само ян еза вай. Вай тасният доккхучу хенахь я, нун тӀе тухура-кх вай, двойственное число доккхуш. А жамӀ доккхуш, множественное доккхуш, я, нун тӀе туху. ХӀинца, масала, хӀо меттехь цхьа жима само ян езаш хуьлу вай. Масала, тӀолибан ду. ТӀолибан аьлчи насб падеж ю-кх и, винительный. Вай хӀинца хӀокхунах двойственный доккхучу хенахь тӀолибайни. ТӀолибайни. Хьажал, двойственное число доккхучу хенахь оцу яна хьалха фатхьа хуьлу шуна. ТӀолибайни. А множественный доккхучу хенахь, масала, тӀолибина. Оцу яна хьалха касра хуьлу шуна. Цундела вай я двойственный шина тӀе нисвеш мусанна доккхуш я, нун тӀе кхета, жамӀ музаккар салим доккхуш я, нун тӀе кхета. ТӀаккха и шиъ я, нун тӀе кхетча, къаст муха дийр ду? Шиннах двойственный муьлхарг ду, множественный муьлхарг ду, и хаа, двойственный мусанна долчу хенахь хьалха, яна хьалха фатхьа хуьлу, а множественный жамӀ доккхучу хенахь яна хьалха касра хуьлуш ду шуна. ТӀолибан цхьа студент ву, тӀолибайни ши студент ву, тӀолибина дуккха а студенташ бу. Кхетирий шу? Цул тӀаьхьа ملحوظة, примечание ю шуна. إذا لحقت أل التعريف بجمع المذكر السالم، إذا لحقت хоттаделча, أل التعريف, أل التعريف хоттаделча, хӀара ду-кх и أل التعريف, хӀамза, лам. И ал ат-таӀриф бохург хӀума билгалйиш, неопределённый йолуш йолу хӀума определённый йиш долу ал дара-кх иза. И хоттаделча боху цо, بجمع المذكر السالم, жамӀ музаккар салимех хоттаделча, множественное число в правильной форме ю-кх иза. Цунах хоттаделча, لا يتغير, хийцалур дац. И бохург хӀун ду хаьий шуна? Ша ма-дарра Ӏад дуьсу, хӀумма хийца а ца ло. ХӀумма тӀера дӀа а ца долу, хӀумма тӀе а ца кхета боху цо. مثل معلمون. معلمون аьлча множественный ду хӀара. Дуккха хьехархой бу. معلمون. ХӀинца цунна ал тӀетуху вай. المعلمون. Дуккха хьехархой бу. Ну, цхьа хӀума ду, хӀара ал тӀекхетта аьлла, цхьаллиг цхьа хийцам бац цунна. МаьӀнангахь хийцам бо цо. МаьӀнангахь хӀун хийцам бо аьлча, المعلمون аьлча, определённый билггал хьехархой бу уьш хӀинца. А хӀокхахь неопределённый хуьлу иза. Ал тӀекхийтале хьалха. Масала, معلمين. المعلمين. Кхин цхьа а хийцам хила бац ал тӀекхийтарца. إذا كان جمع المذكر السالم. Музаккари, мужской роди, я божарий класси, ши правильный нийса долуш долу жамӀ хилчи, и бохург жамӀ музаккар салим хилчи, مضافا, мудаф. И мудаф хилча боху цо, تحذف نونه, цуьнан нун дӀадоккхур ду. Оцу жамӀ музаккар салимехь нун дӀадоккхур ду, التي, иштта нун ду иза, عوض عن التنوين, танвинах хийцина долуш долу. Танвинах хийцина долуш долу нун дӀадоккхур ду. في الاسم المفرد, муфрад исмангара. مثل معلمون. Хьовсал хӀу метте معلمون аьллачу хенахь, معلمون جامعة ду. معلمون хьехархой бу, جامعة университет ю. Чехва. ХӀинца вай хьовсинчу хенахь, хӀара мудаф ду, иза مضاف إليه ду. ТӀаккха хӀинца цуьнгахь хӀун правил хуьлу аьлча, цуьнгахь хуьлуш йолу правил иштта ю. ХӀара мудафегари нун дӀадолуш ду. ЖамӀ музаккар салимера. ДӀадаьлча муха хуьлу? معلمو جامعة. معلمو جامعة. Университета хьехархой. Гуш дуй шуна, мудафегари нун дӀадели. معلمون الجامعة. ХӀинца جامعة определённый ду. معلمون الجامعة долчуьра хӀара нун дӀадолу. ДӀадаьлча иштта хуьлу: معلمو الجامعة. Университет хьехархой. ХӀинца билггал, хӀов университет хьехархой бохуш санна маьӀна ду цуьнан. Ал тӀекхетча. معلمين جامعة ду. Оцу меттехь معلمي جامعة. Нун дӀадаьлла. ХӀара я хӀун я ду хаьий шуна? ХӀара жамӀан долуш долу я ду шуна. А цуьнан и танвин, и нун дарий, нун, иза цуьнан муфрад исмангахь долуш долу и нун дӀадаьккхина. ДагадогӀий шуна и хӀун нун дара? Ас шуьга хьалхе шуна масал далийна дара-кх, масала, хӀинца, хӀокху меттехь хӀокхахь яздина хӀара масал мега вайн. Хьовсал, хӀара тӀехула йиллина йолуш йолу танвин гой шуна? Иза сукун дина ду шуна. И сукун дина долуш долу на, иштта на ду иза. И на хӀара долуш долу на гуш дуй шуна? Эцу меттехь йолуш йолу и танвин ю шуна и охьадеана. Иза и йолуш йолу танвин ю шуна хӀокху охьадеанарг. А хӀара множественный, двойственное число я ду хӀокхахь, множественное число я ду. А хӀара нунаш хӀун ду аьлчи, хӀара нунаш цуьнан муфрадехь йолуш йолу танвинегара охьадеана нунаш ду. И нун ду боху цо дӀадоккхуш дерг. ХӀара нун. Двойственныйхь и нун дӀадоккху, множественныйхь и нун дӀадоккху. И маца доккхуш ду? Иза мудоф хилчи. Мудоф хуьли, тӀаккха дӀадоккхуш ду иза. Кхеташ дуй шу? Вай мусанна юьйцучу хенахь аьлла дара-кх, мусаннагара нун дӀадоккхур ду, иза мудоф хилча. Муаллимуна ка ду, Ка хӀинца иза хьан хьехархой аьлчи мудоф ма дай муӀаллим. Аца меттехь нун дӀадаьккхина муӀаллимука. МуӀаллимука аьлчи хьан хьехархой. МуӀаллимина хӀа ду. ХӀа женского рода, зударий классан тӀе нисво, иза олий, цуьнан олий. МуӀаллимиха аьлчи цуьнан хьехархой бохуш долу маьӀна ду. Кхийтина шу эцехь?